Assalamualaikum. Bagaimana kabar hari ini? Alhamdulillah, anak-anak sehat semua ya. Nah, hari ini Ustazah Nisa mau memberikan tips bagaimana cara menutup mulut kita ketika sedang batuk. Nah, kenapa sih kalau sedang batuk mulutnya harus ditutup, Nak? Karena supaya bakteri-bakteri atau kuman yang kita keluarkan ketika batuk itu tidak mengenai orang di sekitar kita, tidak terkena adik, tidak terkena mama, tidak terkena ayah. Nah, ketika anak-anak sedang batuk, jangan lupa di rumah selalu menyediakan apa ini? Tisu, ya. Jadi ketika batuk segera ambil tisu dan kemudian ditutup mulutnya. Nah, seperti itu. Jangan lupa tisunya segera dibuang ke tempat sampah, ya, dibuang ke tempat sampah. Nah, habis itu tangan kita jangan lupa dibersihkan, ya, pakai apa tadi? Hand sanitizer, ya, dibersihkan supaya tangan kita bersih. Sekarang tips yang kedua, kalau kita sedang menutup mulut dan tidak mendapati tisu, ya, kita segera tangan kanan diangkat ke bawah sini sayang ya. Nah, kemudian mulutnya ditundukkan. Nah, batuk disikunya ya. Ditahan dulu. Kalau sudah nggak batuk, baru dilepas tangannya. Nah, begitu caranya supaya tidak kena orang-orang di sekitar kita. Nah, kalau sudah selesai, segera baju kita yang kita pakai ini segera dilepas dan dicuci, ya, supaya badan kita tetap terlindungi dari kuman-kuman. Begitu sayang. Selamat mencoba ya. Sampai jumpa. Assalamualaikum.